Seachtaine de scéalta na seachtaine Tuairisc. Seachtaine inar fáisiú tuairiscail maidir le líhaintí faoi bhí úsáid gréis a bhain le tríchéad sa hácht scoil sa stát. Tá chuirsí sa tuairiscail ar dheabhí le tríchéad nó sa Cuid líhain faoi bhí úsáid gréis is scoilna a bhfuil ord rialta ina man. Ghlach an rialtas hana héan le ceann na príomhhátaí sa tuairiscail go monahí comisiún imscrúdaithe nua. So Jaarman bhí bua mór a déhan i Tuairingen in arthar na tíre ag Alternative für Deutschland an ADF, Party de chuid na heite fíor dheise. Seo an chéadúr ón dara cogúdónda go méid pártí atá anad amach ar an eite dheis i Parliament Stát sa Jaarman. Ní bheith an chéad bhunscoil an Gaeilge in arthar bheith fearste gascoil sem léana mar bhí bartaithe, dúirt bord scoil na seachta, go díam orthú gur a bheith an dóibh bunú na scoile a chuir siar go ceann bliana ach nachró íon waint ag agóid ar an díalseirí i gconne bhanú na scoile uaire le na gciniú. Tá a géad bhain óir bute ag foireann na hÉireann ag na cluichí Paralympicha agus na rathaí Katie George Dunleavy agus Linda Kelly tagas chéad áit i dtriail am a aonar bí na man a baras. Tá Cuid bhain bute ag foireann na hÉireann ó thús na cluichí an teachtainn se caite. Tá na scéalta sin ar fad agus chaill ar Tuairisc.